A veces la verdadera fuerza no ruge, no hace ruido, no necesita mostrarse. A veces, simplemente resiste en silencio. Muchas personas no ven tus batallas, no escuchan tus pensamientos a las 3 de la mañana, no sienten el peso que llevas dentro cuando todo parece demasiado, pero sigues aquí, respirando, avanzando, levantándote una vez más, incluso cuando nadie lo nota. Y aunque pase desapercibido, cada paso que das cuenta, porque seguir adelante también es valentía, y eso es fuerza real. Si esto te hizo pensar, suscríbete para no perderte el próximo.